joto bosor, mane babani bwsla, teibo babani bwsla. Naisingwi tongo kwlangmao, raisu bwlwngni thaio. Ani bumung Bobita Tripura, ang Amarpur College ni TSB ni secretary. Chwng bwskango je group bo nukmani chini WhatsApp group o, Tete Sukol Joy Tripura no bini onek condition hamya, chwng tini bono chini Tripura swrwngnai buthumni hoite khe kisa chubachu khai pai ha, chwng je mansa chwng student rok. Bo ha bini baba. Tini je noide phai nung phaimani pore yo, bini nukhung nok rok barai khai nung hano kisa sai khna rwgra. Boni nukhung nok to emni onek condition hamya, onek mane chani nungni onek problem bo tahinai. Buma bo kwrwi bini, buma tongo kotoi, bini bupha tongo logi o. Nini charani bumung tama? Sakur. Tripura. Tripura. Bo jaga emo? Balalan Tripura. Tama panchayat? Joli panchayat. Nini charai ongmani, aikhla ongmani bwswk rok dekhana? Bai bai dekhana ba. Kana khwla tiya phle. 1 mas. No nini charai je aikhla rugi ongmani pore no bo bo hospital rok thana? Korbo thang jak phle. Korbo hospital. Sir thangmani pore tama hwnwi sajak? Referee thang phle Udaipur thang. Udaipur thaha? Thangdiya. Tamoni? Rangni bai. Tabuk je chini video nai tongnai rokno nwng tama korok sakoni muchuk ba tama kachani muchuk boni thani? Chubachu riri wngnai hwnwi rwnai phle.